maybe ning kuang ipar thangkala waisa kai to khai ri pikam lo no hallelujah ai tiri kunia ku seda no zora man piba kai to hai khai ri piuka hai tor pi ni zora ri piuka hai bathai khai ni sep ka hamri ri piuka yes zora man ta hallelujah praise the lord adi kai to rama hamzan mana kibia bodi yak nang tamu saya khai ga abuti bekha tu kota lang jadi sadi ang bekha tu kota saya bangun mana kai tu mana yes or no borong mulu subat saya khai zakti hakka sogoi zakti hakka yapri zakti phani man blana ang tabu Raisa bari bazar thara nai mani se o ar dreno musta kui klai rekha agar dreno da klai dom nai ang tam klai ne ba sa oi nago phai ne tu kunai ri sarai nai kaham kya thang pi nai ta phai nam le ang har pe ko klai huni ba har pe da ai ka bi to nai ang har pe klai ka e ke to nyam le ang har pe ni ba sai phai pe ne na hai nung saya kelai kali batang kap kabasa nung sasuk mistake kelai kali sayang kali menentang untuk kenang zakah kabasa nung bahasa na musung zakah kabasa haleluya praise the Lord nung bahasa na musung pi otakoro bagamu kata Kata tini otakule ya prishangsa himni hey nomle hey galai ka ni bata bukha thikya bana bukha ta thide har pe ko galai tomani me solution jable nogo phai phat ke ti tu koiri ka ta somani se solution nomle so kai tu tam sa nung saya klai mana antai mui tu khulak ni sau anga bana nakar khani sau amen amen kon le khol sa Hebrew chapter 8 verse 12 tam se jak to Hebrew chapter 8 verse 12 borok khamia khaima rokno angna karana borok ni sum sabno te mui tu khulak hallelujah tam ni sa borok rok saya klai mana ang na karana borok ni sumsok hamya rakna antai mutu khogla haleluya haleluya bada mangka kolsese maka Hebrew adni barok maka pordi borok khamia khane rokna angna karana borok ni sumsok te muito khulak tam bisa borok hamya khlaima rokno amo pertam sa te muito khogla la khaigla hallelujah praise the Lord Sade ani kaito ani chaya rokno hamia rokno muito kuliah hallelujah praise the Lord nong lo amin na to no amin no dukha amin bahiki kurna kuri pa yar kiu abartam khlai pe ha phawi gai phayu jate boi pahita mangta boss ki phawi shi mane mananya ta tonna rongbo phawi thangpai ta nang na tang ni sai na mui tu khufla sa kabba dukho nang jakba saksana thei thangwai cha chu ne hemba na nang abai tang ni kai to pok khanin sai no nang pok sidi nang mistake khalai no kai to mui tu khona mu sunga ya nang mui tu tak ku sidi ketal ke ya pressure
Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kalian ketal khaya appreciate pinai. Hallelujah. Praise the Lord. Pai to kahap. Ini khairat ma. Amzak ma. Pai flaya. Amen.